Ma baforé honódin duk diyó na, morile hácoror din kiyá faiba na. Ma baforé honódin tui duk diyó na, morile hácoror din kiyá faiba na. No faibo, no faibo. Ma baf ki jinis moille buziba. Waz ekka gori hoi dim na? No mate. One ekzon no, ekzon dhong nosto no gori, diyan di kuno dam to beci gom lage, wallahi. Ekka gori hoi dim na bái? Ghotona ekkan funi loi, am bade furai diyo. Ekbare bafe tuangor, bafe fualla fuainne de tuangor maincé zi, ki zi? Mato. Ki zi? Tuangor maincé zi fuainne, fuar ma nai. Fuar ma nai de tolla, fuare sóore óre biya gori félai de, biya gori félai de bafe. Bilding gor. Fuare biya gori félai era. Onora gom gori báfiyo. Fuare to biya gori félaiye. Héttor maze futor bou ore kamra diye de, rum diye de, onno hobar ni, zuta sendal ere diba. Ki sendal ere diba? Ki sendal ere diba? Zuta sendal ere diba, hári diye. No mate. Tiles fit goijjá, decoration fit goijjá. Allah re, hát fa furai asé de rum ibá, tara beça beçi loiye. Romzan aiccé, e Romzan ek bosór Romzan. Romzan aiccé, 30 ruza bafore, e zuta sendal ere de rum hon dire, ere futor bou issari de. Ekdin iftari loi futor bou giyé, iftari niye de ki hoibar ani, dua goriye de finis bori urum. Ki de? Mato. Ki loi giyé de? Urum. Ar ekkan ruti loi giyé de ekdom. E ruti yián bole 3 din na bái bas. Tor maze futor bafe maiyafuar uore sai ro ma. Date kena zobo goi giyói. Illa doro jinis háile bon no fai. Ó ma, gorom mare norom jinis háile molla kissú iftar gori fela na. Tor maze futor bouwe hoó de buijjá. Norom háite háite zin lamba goijjé din gola fela goi, zin din na. Há? Ayo dosto, tor ma bafor dozi thík asé, thík asé, osubida nai, ar no hoiyum. Yar fore bafe iftarir golot dóri saáte faní normal. Normal óile buijjó to? Gorom mikká. Bafe hoó de, "Ó zi, añár gorom faní firiz asé de na?" Aijja beci gorom foijjé, gola fuwai giyé goi, molla ekka thánda faní asé na? Futor bouwe hoó de, "Firiz of gori félai di 5 din or. Faní hoçé fabi zin din na." Bafe hoó de, "Ó zi, thík asé, thík asé." Bafe ze bagi futor bou giyé goi, bafe át tuli Allah iftari agottú munajat gorer. To yar fore tara beça beçir kamra mesar de, mesar maze iftari ainné de nanan kisimor tormuz, baki, gula, apel, angur, lemu, burtukal, no Allah de, Speed, Tiger, Coke, sorbot, furaiya nanan kisimor. Iftarot 5 minit agottú zamaire dhai diye, uçó iftarot diye. Beça beçi iftar gori, zagat zete giyé goi, lele hoddin zonor fore. Iftarot ainné, iftar ainné ar fuaye hoó de, "Ato aijja, gar cánti no lar, fetor cánti no lar. Añí iftari no aiyó, molla fua bát há do." Hare hoó de? No mato ká? Óre hoó de, "Molla fua bát há do." Maiyafua bát há dite giyé ar morotfua uçí. Ítaralla ene iftari, mesor maze ijjé dinti basi basi hodin filik gori loiyére. Baba keéngorí iftar gorí saidé giyé. Hétunor maze babar muúntu moiddé ruthi gán, ek goloc faní ar kessú nai. Hétunor maze babe át tuli Allar dorbarot dua gorer de, Allah. Babe, ó Rabbul Alamin, añár fuare, añár futor bouore Allah tui hayat daraz gorí de. Ó Allah, tui añár fuare, añár futor bouwar rizikore barak gorí de. Allah, añár futor bouwar de fuar zindigire cúndor gorí de, tará decót borkot de. Allah, tarare asmani bala, zomini balattú basai raik. Ehón babe dua gorí, fuaye iftari filir loi tiyai dom dóri sari. Babe keéngorí dua gorer de, fuaye bidiyó gorí rekording gorer. Hétunor maze babe dua gorer, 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 uda fuare de futor bouwar uda. Hétunor maze mosjidottú dhak maijjé, اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. Iftarottú iftar gorí félai dhak maijjé, babe, برحمتك يا أرحم الراحمين. Bismillah gorí gorom óiye, fuaye asé dóri, abu. Ó baf, tui no ki baf? Tin ruza foijjonto abar tore uore moiddé bas ruthi diba diya. Tui babe añárar riziki báraibálla dua goillí de, añárar guná maf óibolla dua goillí de, añárar hayat báraibálla dua goillí de, baf, tui no ki baf? Há? Tui no ki baf de bóli hoór. Hétunor maze bibire dhak diyé, baba keéngori sá bóli hoór. Babar dua ar bibi bouwore fúnaiye. Hétunor maze bouwe duri fot uçé bóli hoór de, abbu, añí no buzí goijjí de zibonot, añí ailla no goijjóm, añí onottú kema sai, one añáre maf gorí de bóli hoór. Futor bouwe fot dóri hañder. Babe gola dóri babore hoór de, ó baf, ó baf, tui no ki baf de? Tui bade mottú ki ór dara diyo? Ar bibiye tore engori zala diye, tui more kessú no hoór de, ó baf. Tui no ki baf de bóli hoór, babore fuare gola dóri. Aijja tui ki baf, tui añára fuañti badi sasira no goríyo, añára fuañti goríbi de, ó baf, yo. Hétunor maze babe babore fua de fuar boi dóri dóri bútore rumot niyé, baba de fute de bútore mone rakís. Baf zodi baf, tuáñra more duk dile yó, tuáñra mottú e hóraf lofz no neliba. Tuáñra beci duk gorí faillí de baf de, tuáñra boddua di zari felaiyum de. Ó Kutufalongor musolman, Baluhálir musolman. Tengani akibare Zamtoli Cebul Ala Sammar Gulu Miyore Ali Ali Adam Huseni. Zadi mura sal bagan dum dinar musolman loi. Ma babore honodin tui duk diyo na. Morile hácoror din keba paiba na. Ma babore honodin tui duk diyo na. Morile hácoror din keba paiba na. Ma babore no zalaiyo. Ma baf zodi are zagói, e duniyar musolman. Bibi mori gile goi ar uggwá ani fariba, fua uggwá mori gile goi bibi tu ar uggwá óibo, e musolman. Baf mori gile goi bafor bodola ar uggwá faiba né? Mato. Ma mori gile goi mar bodola ar uggwá faiba né? Faiba né? No faiba. Allah, bái, juta mujurgo. Ma bafore razi goro, moutor samana toiyar goro. Ma bafore duk no diba, ma bafore razi raiba. Zitara ma baf mori giye goi itara ma bafolla dua goriba, ma bafor ziyarot goraiba, ma bafolla sodka goriba, ma bafor fuañijjore izzot goriba. Faiba to inshallah. Arai gonta ói giyé goi, ói goi 3 gonta ói giyé goi. Etolla boyan céc gorí aijja onorare wazor kúlasa hoilam de, beci waz goillám, nomazor waz, ruzar waz, fordar waz, etaator waz, ettefakor waz, beci hoi giyé. Aijja beggúnor gujja hoilam de, Allah de wazor gujja ki? Mato. Mout, mout aigiyé de nomaz foribolla, moutor bicí aigiyé de nomaz foribolla. Ar to tuwa foribo, e maiyafuwa moribo, ibare suwabore etaat goribolla tuwa foribo. Etolla, aya dustó buzurgo, kafa bil mauti waiza. Mout di wazor tuware kafi. Etolla Allah more onora beggúnore moutor biccác gorí, moutor baade saman gorí zaibolla, maa babar hédmot goríbolla, Allah beggúnore toufik ata formouk. Summa amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.